nuntakna tha hong pia den, hong tonpih den, a masa penpen in ah Kha Siangtho ka it ka ngaihna, ka kisapna, tha hong piak tawntungna tua lamah Lau Kha Siangtho cih tawh Kha Siangtho ka ngaihna khat hong sa masa ding ei vai. Siangtho, buba hong ngai in. Nang tawh pheiphung suan zo keng e. Sianpa Lau Kha, nang kong kisam den hi. Nang tawh lo in ma ciang suan zo keng e. Gansate in ciktui a lunggulh bang, nang lunggulh in i mun ah hong ngak ing e. Hong kumsuk in, na vang tawh hong tuam uh. Thathak hong buan in, sathau hong in lo. Nang ka zaitha hi, nang ka khuapakna hi, nang ka namen, ka lungdeih cinna na hi. Nang ka maizaina, nang ka gualzawhna, nang ka lampi na hi, hong ukpa na hi. Lai Siangtho na kici ahih manin a lai mah tawi ding cihna hi pai. iPad siangtho kici lo, phone siangtho zong kici lo hi. Tua ahih manin a Lai Siangtho ngiat pen biakinn sungah i na. Ken in a khualzin pak, nang mun khat ah om pak in a tua nang ngah ciau tawh sim pak cihte pawl bel phamawh lo phial mah tawh. A diakdiakin a biakinn sung i gen nopna hi tua pen. Ka lungsim ah hong kilo tong, ka kigin thulu nih om lai in ah tuate gen leng, nai langah man lo ding cih sa ka hih manin ah ka lungsim ah hong kilo tong, tua tawh Pasian thu kikum in ah, tha la khawm ni ci tuni in ah thak in ah tha hong pia nuam ing. Bang hiam cih leh tuni in ah i bulphuh Lai Siangtho ding in ah, Khang Tangthu Masa a lian 16, a neu 11. Tua lian ka lungsim ah kilo mahmah ahih manin ah tua lian tomno khat kikum ni hiam. Khang Tangthu Masa a lian 16, a neu 11. Ka deih mahmah Lai Siangtho le ka zat mahmah Lai Siangtho mun khat hi. Tua mun ah bang na ci hiam cih leh, Pasian le ama hanna zong unla, zong unla cih ciangin ah, a tawntung ahi kei pian zong zong unla cih ciangin ah, bang hun i man hun bang hia khat a cihna hong dang zaw deuh mai ve. Sawlna bel in ah, ahi zong a nuai a ai ve ka deih ve. Pasian le ama hanna zong unla a cih khit teh bang hiam cih leh, ama ompihna zong tawntung un, zong den un cih pen tuni in ah i deih penpen hi. Pawlkhat version te ah tu hong kihawm thak Lai Siangtho bangah ama mai en kawm un ci. Tuni in ah Pasian hanna zong unla, ama ompihna zong den un ci. Bang hangin ama ompihna hong zongsak sehseh den hiam i cih ciangin ah, ama om detna mun le mual, innkuan bangkhua koikoi pen nuam lel hi. Pasian in nang bek tawh na hi zongin ah hong ompih leh nuam lel a, pawlpi i tawm a i tam zong aman hong ompih peuh leh kha lum suah in ah nuam lel a, nasem gual lel i kisak kawmkal ah ei hong ompih khat om cih tuni in ah tel in ah mu peuh leng tua mun san ah nuam in ah gualzawhna om lel a. Tua ahih manin ah ama ompihna pen zong den un a cih teh, hih pen hian a thu ngah mah khat hi cih tuni in ah thak in ah tha hong pia nuam ing. Nipi khat in ah khatvei Pasian i va zon ding pen haksa kisa mahmah a, ama maipha va zon ding i tuahsiat nang zong hi lo, ahih kei leh i sum liau nang, i dan tuah nang zong hi lo napi in, thupha hong pia nuam pan ah hong pai un, kei hong zong un, ahih kei leh van kik pua kim mite ka kiang hong pan tawldamna kong pia ding ci hong sam napi in ah, en amah thupha hong pia nuam a, hong ompih nuam, hong tonpih nuam, Hong gualzawhpih nuam Pasian pen tuni-in ah kizom het lo hi. Nipi khatin khatvei nasem, a cingpu bang sem ko kiang bang a exercise tamzaw in ah, ni nga ni ciang kuamah nasep hi in ah, tu sung bang pen Sani ni nasep hong tam pian ahi ve. Tua tawh Sani ni kim le uh Nipi ni hong pai zo nawn lo tampi tak om ta hi. Ahi zongin ah Pasian maipha a zong zo i cihte pen hun a ngah man hi lo a, a lunggulh mahmahte Pasian maipha zong zo nen hi. Amen. Tua bangin a lunggulh felfel dingin ah David kumpipa in ah sakhi lui tui luang sialsial lunggulh bangin Topa nang kong lunggulh ci maw? Hih la pen ken bangin feel ka hi, hi David i lai-an ama la pen ken bangin ah na na tel mahmah leh bangin ah na na mu ka hiam cih leh, hih ka simna le kei le tu-in ka tuahna hangin ah tua hong zek in cih bang hih la hong piang a ve. Pakokko nisat mahmahna panin ah, Pakokko pen nisat mahmahna gam hi in ah, Kawlgam sungah zong kei pen tua tengah UND ni pai zel in, tuate ka ute galkap khat om ahi ve. A zi pen Kachinte hi in ah, kei u lian khat galkap tung san ni hi in ah, va pai. Zangkong ka sangkah lai sangkah ciang va pai zel in ah, va tawlnga zel, Pasian thu va gen zel, tua khit teh va tawlnga to zel hi. Sun khat ka ihmut hong suak zong gim pian in ah, amau galkapte omnate pen i theih dan mah cian veve ahi ve. A bang a bang cian mai, a kihonate zong cian mai. A kamzaw penpen bel hei kong hi lel mah ta. Amau tua pen a chaw lua hi maw? Ina, pelpul cih te pawl mah hi lo dia ei pau in amau a ding ina. A cian mahmah bang a bang nek le dawn cian, omna cian, kam cian, tua kawmkal ah a man ah. Kei gam kuan ding hi ina, na tawng ngai la ci zing sun khat ka ihmut leh. A zan a khat vei teng a ka paisuk paitawhna teng gim pian kei hiam sun a ihmut i de ina. Nitak nai 3 pawl a ka khal lawh. Ka lupna ka et leh phek tungah khol pen vung dihdiah a sak tai ka khop. Tua leh kisil pahpah ni ci leng zong tui al ngiat ai ve. I ci teng buang pheupheu in kiham suak. A khop pen khop na siat dan. Tua tekan rah pen te hi dia om ina ling dan tawh. Haksa mahmah. Tua ka dang hong tang luan tui ka va dawh leh. A khop tui pen i theihsa dan mah bel sungah. A koih huang tham bel sungah. Al ahih ciangah i dangtak pha thei bel lo. Ina. Tua laiteng bang lunggulh ka hiam cih leh. I Zogam ah ko bang ka khua Mauvom ina, tua Mauvom ah. Kei dong khangno khat ka hiang ina satang zong hawl ngei. Satang khawng hawl lai kei leh, lo kho cih khawng i pai ciang ina. Dangtak mahmah dingin tua lui pana a luang setset tui pen i dawn pen in i tawldamsak napi in, Pakokko tui in tawldamsak dek lo ina. Tua va lunggulh hi. Tua laitakin bang kilo hiam cih leh. Aw, Late lai-at pana. Gamsate lui tui luang sialsial lo lunggulh bangin Topa nang kong lunggulh a cih mawk pen hi lo hiam? Pasian a lunggulhna tui i duh taktak ciang an sang kiduh zaw hi. Bang hang hiam cih leh an ni bangzah hiam khat ni 40 a ngawl om, ngawl zo uh. Tui ni 40 ngawl zo cih pen leitung ah om lo hi. Tua hangin ah David kumpipa in ah tua a man tui pen gamsate in duh mahmah in ah, lunggulh in ah a delh taitai pen a man a mit kha, kha mit tawh na mu lian in ah tua tawh na gen te hi. Tuni in ah hih mun san hong pai teng zong Pasian thu le la duh in ah, ama ompihna zong in ah hong pai ahih manin ah Pasian ompihna ngiat thupha vangliatna tawh tuni in ah a ciah kim ciat den Topa in mimal kim thupha pia ta hen. Pasian in hong ompih hen la, ama ompihna i suk tum pusuahna om peuh leh. Khatvei ka kamphen bualbualna khat hong gen leng. Tu laitakin ah bangbang ahi zongin ah pau i siam a siam kei zong yes le no nih vei thum vei double in i thei le kamphen ah kizang liamliam sam lai i ve. Ko pawlpawl. Tua le ka nupite khat kamphen sak ding pen haksa peuhmah ahi ve. Ei mite kamphen sak a haksa vanglak, a thu a tau thei vanglak maw? Amah hong gen dan ei kam in hong gen khol leng. Amah lukhim natna nei hi na. Hong gensak in ci khawl peuhmah dek suai lo ahi dan pen. Nong gensak ding dan hi ngiat ei pau hong gensuk den den. Ka lukhim na hi na. A nat dan peuhmah pen a nat cianga a kisik dek hi. Pai suk in a ka dek zui suk in a. Tua panin ah pai khia dek ci leng pai lo in hong lut kik in ka liangko lam tawh. Liangko pai khia dek ci na nuam mahmah leng hong pai kik in pai suk leuleu in ah le nuai kawm ah tawh khat ihmu hi lai. Pai suk leuleu ka nunggu ah leng khia hen o ci leng leng khia tuan lo ka nunggu teng zui suk nget khia vei bang hi liang. Pai suk Zun bang suaksak kei ci mawk sesa leng, hong suak kei lo a, teng a zun bu bek va pai leng pai kei ding i ci va pai leng, i zun pai napi natna hong kileh kik veve. Paikhia ci leng paikhia nuam tuan lo, i phei zui suk, i khuk kon zaw deuh ai te lengkhia nuam, innte ci leng lengkhia lo, hong pai kik. Paisuk i khe tul a, i khe dawn a lengkhia, tua teng siapa limtak hong gensak uh, tuni ka dam ni hi maw. Mangpau a kipan hi ta. This lady say, too much, too much headache. Come to neck. Almost go out, but come back. Go, go, go to. What, what? Yeah, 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 go, almost go. Lian go cihna, suak pak lo ta ciang a. But crazy, crazy, come back. Go to my bed and try restroom, but don't want come back. She very love me, stay, sleep in here. Tu pen bang ci gen suk ding ci pa sia wan nu bang nu i kek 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 sa. Ai zong action tawh kician mahmah ni lai tua kawk suk zetzet cih ciang a, stay here cih ciang bang, oh, hi ting nai. Sorry, sorry ci kei. Happy sa ngaungau. Come back. Almost go out to knee, but come back. Come back, come back. What is almost go? In chin hill. Right here, broke. Go out easy, but right here, ka khetul puakham lo hi. Puakham le, khualam a khetul puakham in a lengkhia bai hi ci nuam pen. Khetul puakham ci didi khong, no zong thei kei lai lo te. Right here, in Chile, ka mang tom lai ci khong gen zia lai, ka mang tom lai ci khong. He going to farm. Very black duck. Right here, broke. But in USA, no broke. No farm, no black, no duck. Right here, my problem, very big. Don't want go out. Almost go out, but come back. But by the grace of God, go out too. Khepi cihna thei lua cia. She say, go out here, you know. Ka ci le, siavuan nun tel lua, oh, my grandfather looking na na ci ding ya, oh, ci ding. Oh, I know. I give you a prescription ci lian pia ina. Kei zong mang ngen pak ka yam cina. Tuna kong sih panpihna pen na thei. Action la zang ing, kawk ing, gen ing. Nang pen tuna dam ding hi ta teh. Lunghimawh nawn vet ken ka ci. A siavuan nun zong a um aw dan khat a zatang a pia sam hi ding ve. Aman zong um lo mahmah, ken zong khua ul nel kai diang mah ba ta pian kai ciang a. Lawmnu pen hong muang luai ta. Dam ni ngei sia, lungdam peuhmah ei ci. Nu ka gen teng thei le ci, lungdam khol lo ding ve ci. Ci bang khong tawh hong kisang hi na. Bangbang ahi zongin ahi kam hi tunte haksa mahmah nuntakna. Hua pastor te, pastor sia siamahte ci mai ni ka vekpi uh na makaite upate, pawlpi mite hi thei zah a, thei tawp sungin ah hong kalsuanpih liailiai ka hih manun ah, Pau le Ham nong siam uh ciang zong i tu i tate zong hilh ni. Hua hun lai-in ah, i haksat lai-in ah hong na buaipih a kuakua ci-in ah, i siate khawng zong i tate kiangah meisetin, tua lai-in ah kam siam lo, ahih kei leh i tate hong hih teh nang sang siam lo zaw zen hi, siapa khawng peuh ci zauzau lo ding. Hua hun in ah khua ul nel kai liangin ah ka bong pen sak thei mah na ci un. Hi mawk ai ve kei bang ka gen. Tuna khang hong kilum letlet in ah, nidang a i kizop dan pen kei bang lap kai ve, cinan cih khat om in ah. Cinan peuhmah pen siktalai va khia to ci taitai tawh. Sikkhau va sat to ci mawk, sikkhau sat cih bel i kam taktak a sik mah va sat leng a kilawm in, hi lo bilbel in ah. Ci bang phone hong om to, inn phone tawh panin ah, handphone kei bang Malaysia pai tute handphone len cil. Hih mun san ah handphone nuam mahmah. Ahi zong i Facebook i cih pen zan mah na piang khat ahi. Khangto lo mahmah leitung ahih manin ah, tua bangin hong khantoh ciangin zong hih YouTube ah zong kikoih ding, a na ngai khate, online a na ngaite, ei teng a kipanin ah i suan i khakte, i Zomipihte Tu laitakin ah siam lo cing lopi mah in ah hong na makaih liangliangte, Pasian itna zahtakna tawh tua hunte zong mangngilh ngiat kei ni, bangzah ta kigualzo dong cih pen tua zong ka vaikhak nop leh tua zong ka hanthawnna nopna bawlpi hi. Amen. Aw Pasian nasemte ka kikup uh teh, aw ei sang a siam zaw pau ahi zong, ham ahi zong hong om ding a, tuate ei pawl model a kei ve hang maw ci-in ah ci le sa tawh ka na ngaihsut uh hang. Ahi zong tua thu nong mangngilh kei nak uh leh ko zong tua ciang mah in pastor hi hi del ding hi. Amen. Kei na tua lamen ngiat hi leuleu. Bangzah takin hong siam uh hen, a siam lo pen pa mah lik phei ding. Kam a gen khempeuh zong maw, a nal khempeuh a muipun hi tuan lo in ah, hi ciapciap mah i nu khat i pa khat mah in ah a gen pheupheu pen khat veve muipun zaw thei veve hi. Tua ahih manin ah i makaite i nu i pa cih khawng peuhmah pen a kidem zo ngei dih lo hi mah. Langpan sawm ngiat lo ding, dem sawm ngiat lo ding cih zong tuni in ah Pasian zonna sung khat ah a thakin ah tha hong pia nuam hi. Tua leh David kumpipa in ah ni khat in ah bangzah vei Pasian maipha zong hiam cih leh sagih vei mah ta. Lungdam ko, thu ngen, Pasian maipha zong, Pasian tawh kizom, ama ompihna zong. Tua leh Daniel in ah ni khat in ah i theihsa mah bangin thum vei mah teh Pasian tawh kizom, Pasian maipha zong, Pasian ompihna zong. A zon dan uh kibang lo, a zon vei uh zong kibang lo. Ahi zongin ah lungsim takpi tawh amau zon zawh tantan a na kisungkhia uh ahih manin ah Daniel pen sih nading limguam tampi a nokhak in ah Pasian in mei sung pan honkhia, humpi sung pan, humpi huang pan honkhia, sih theihna tuamtuam pan honkhia in ah ka Pasian in a tawpna a khentat pen thupi sa peuhmah ka ve Daniel bang. Pasian maipha a zon ngam dan mah tawh. Ei pawl hi leh, tu in ah i monster te a thei khin zong om ni in ah, i monster te pen zan an a semte na suai peuhmah hi ve. Kei zong exercise ka sep lai a, mawtawpi hawl kai ciang a mi 12 buai in ah tua dawn leng kitei lian hi. Zong khum in limsa kei, a kikham thei cih lah hi lo in ah kitel kei a ciang a suai kei. Ni khat a zingsang vaikuan lam bung khat ciah ciang a zingsang nai 4 nai 5 in tua dawn leng kitei a i ciang a limtak mi kha leng nai 2 bang sawt a i ciah tua teng tawh suai kei. Ahi zong tu sung company khawng zong mu nu cin ah Pasian thu tawh hong ki-et tohtoh teh hih i monster cih pen Pasian thu tawh a na kipawl, Pasian minthanna ding a na kihih peuhmah company hi lo in ah, pawlkhatte na gengen teh amau muhna khat zong om in cin ah, en a he bia lai ci khawng thei bawlbawl khang in ah, tua malthum a kikui suk bang limtakin hih leh nambat guk thum a cihte hi ci maw, bang a om ahi ve. Gennopna ah tua bang tawh a ningning a hong kikai ta leitung. Tu laitakin ah i kumpipa in ah nambat gukte nang na lei kei leh nang pen hih gam a teng pan om lo hong ci leh, i Zomi sung ngiat ah a lei tam ding. Pastor ngiat zong a tai pah tul tawh tam mahmah ding hi. Tua bang tu laitakin ah hih gam ah dotna a ngah hi zenzen le cin nang tu laitak bang ci ding na ding hiam? Mailam hong piang lo ding kici thei lo hi. Leitung pen haksa mahmah. Pasian maipha deihtak a lungsim takpi tawh a zong teuteu a om nak le bel ze-etna lianpi khat, haksatna lianpi khat, mihaina khat om tawntung hi. Tulsa ah Pasian maipha zong velvel pawlpi hon khat na muh nak uh leh haina hong om ding cih pen na kiging le uh cin tua mah i tuah mah in a hoih pen hi ding hi. Tua ahih manin ah Pasian maipha i zon ciangin ah kidaupai huthut, kimavang huthut, kilawhcing huthut cih peuhmah hi lo. David zong a na zon kawmkawm mah in ah, a nidang in ah a muang mahmah, a it mahmah Saul in na sih zong mah tawh na thah sawm, galtai a thapai ei pawl dan mah. Ahi zongin ah aman pen tua a tai kawm a nop hunin Pasian maipha zong a, a dam hunin Pasian maipha zong a, a tuahsiat hunin zong Pasian maipha zong a, sum a neih loh hunin zong Pasian maipha zong a, a galte bek tham lo in ah a nungzui, a nautang, a galkappih. Nidang in ah bupa in ah amah bupi mawk ahih ciang a khut a vikvikna, kihei diamdiam nautangte nangawn in thah sawm hun khat nei mawk uh hi. I pawlpite nangawn zong kigen thei lo, leitung pen muanna ngom nawn vel lo, i pawlpi memberte pen haksat mahmah hun laitak un ah sia aw sia aw hong ci pente nangawn khatvei ciangin ah ei pen deih loh pen thau tawh hong ngim diatte zong hi thei se nang, leitung kigen thei nawn vel lo. Ahi zongin ah tuni in ah ken a lata bang gen ka hiam cih leh lawmte khatvei ka yente tangval no khat hong kikap lum in ah, hong kikap lum teh ka innkuanpihnu bang numei cih ciang a lau kha deuh. Khuamial nai 8 tung sia le khuamial nak le tua kikapna kuam bang pawlpi mite hun khat om ahih ciang a tua lam hawl hi leng hih lam pai ken hua kual in ci tautau maw. I Pasian biakna te hiam, amah nungta hi, amah eite tawh hong om hi. Kei ka upna in bang hiam cih leh, min damiah tuaktuak tu dong Malaysia ka om lai. Kei sang a bang mun lo tenah damiah tuak mun mahmah in a van kisuk tam ai. Kei pen gambel ka om unah ka hi cih ciangin ah ka tuatte kum khat le kha li, kum khat le kha nih khawng bek om kai ve ua. Ahi zongin ah ka zu in vai taktak uh kha 10 sungah Pasian lamzang a hong pia in ah kha 10 na leng siau kai. Tua sungah lau ka VCD te zong bawl kai manin ah ke la kici mi damiah tuahtuahna pen zan 10 le kha 12 in ka khe tawh siau in ah bus a nunung penpen KL lai ka ngakna ah ka tate khat tawh ngak in a ding, a ding den hi. A zong ken ka muanna ah mi tuahsiatna ah a maipha ka zon ka Pasian kei hong kem ding cih se pen kei kingakna hi. Amen. Thulaitakin ah ko kiangah tua thu hong pia laitakin ah i sanggam ka ente Pasian in ah tha hong pia in ah pawlpi mite lau lua mahmah. Kei zong kikap lua thei hiam, ka ente tawh i mel kibang, i sanggamte tawh mel kibang i manin a hong kithat thei ding hi. Khati na sukpiak pen i mivomte a ding ko kiang mivom tam in ah hong kitelkhia in ah hong kikap le hong kisih lawh ding hi ci kia in ah ken pawlpi mite ka hanthotna ka mal bang hiam cih leh, kei lian zan thum in ka vak ciang bang nai 10 khit siapa nang a ding zong lauhuai e ci a pawlpi mite bang lau. Kei bel ka lungsim ah thu ka ngetsak ding ci a kilawh leh zan 12 zong phone a leh lai zong sanin lungsim ah hong kilo peuhmah thu ngetsak ding ci a pai kei pawlkhat ciang pawlkhatte hong hehpihna tawh hong laupih tawh hoih lo thei hi, hong ciahciah hong pia tam vei mahmah hi. Ken ka biak Pasian in ah mi khat in ah damiah hong taih nuam dingin pistol tawh ka mai hong ngim dingin hong mek mah inteh a thau suak lo ding hi a ci kai. I Pasian in tua pen hih thei hi. A laulaute maw, a taktakin a piangthak nai mel lo na hi phial lo hiam cih khat, mi khat si lau hi den kei. Nupite maw inn nangawn ngak ngam lo. Na Pasian maipha zongzong uh. I Pasian pen a maipha zong na piangin tua i zonpa ahihna a man bang ciangtak nai cih pen i theih lohna pen tua hi i meithawi napi. I sum i gau, i sum le pai i giauta hun in ah ka Pasian kua hiam, tuni a ka biak uh ding i phat kua hiam cih. Khangno pawlkhat ai kei le mi pawlkhat koikoi ah a patna va din toh lim nuam a sa, ci le sa te nuam a sa ziau a, a piau pongmawk om thei hi. Praise and worship a kipan tua a nuamsa mai mah hi lo dingin ah nang pen Pasian tawh a kizom na hih manin ah Pasian tuni-in ah ka zon Pasian maipha ka muh masiah ci-in ah ka sawk kha ka pat kha masiah ci-in ah nang kha ken la, na kha mit hong in la, na kha lungsim kha kei la, na khutte lamto in la, tua Pasian na lungsim khempeuh tawh na zon teh. Lai Siangtho in bang ci, na nuntakna na kam tawh na zon le Pasian na mu ding hi ci ziau lo. Na khe tawh zong in zong ci lo. Bang ci, lungsim khempeuh ci. I lungsim khempeuh tawh tuni-in Pasian i zong hiam? I lungsim khempeuh tawh Pasian i phat hiam? Sumpi khiat khat veve na lungsim khempeuh tawh na khiat ni leh pongman in ah na khiat lel. Sumpi ahih manin ah hong kidong ta ciang pongman dan khatin na sep tawh na khiat lel pen kibang lo hi. Lungsim takpi tawh hong luang velvel in ah meigong nu in ah a neih sunsun piasang tang khat a na khiat pen Pasian muhna ah tam man pen hi ci hi. Tuni-in ah ute naute, a tawm a tam cih sangin ah tuni-in ah i neih sunsun panin ah, i theih sunsun panin ah a khempeuh i piakkhiat theih leh, Pasian i muan leh zong i lungsim khempeuh tawh i muan theih leh, Pasian i phat leh zong i lungsim khempeuh tawh i phat theih leh, tuni-in ah Pasian pen i zonna ah amah kimu pan hi. Pasian pen baih takin a kimu ding danin ah zangkhai ngaihsut lo kei ni. Zomite in zangkhai ngaihsut mahmah ta. Tua tengah guitar khat bek va sai pen pawlpi va phuan leh Pasian hong ompih lel inteh a ci ziauziau tam mahmah ta. Pasian taktak tawh kimuhna pen nidang in ah Noah te, Abraham te Pasian tawh a kimuh dingte, a vanglian nan kapa tawh Pasian pen kuamah peuhmah in a en thei lo, a en ngam lo, a en zo lo, a kun cip uh a Pasian aw kiniamkhiat takin ah Topa hong gen in ci-a amah a nunglam bang na tuah a na aw hong zasak in a ci uh hi. Hei a tua peuhmah hi lo. Topa hong gen ve, hei a pa cin nang tu nong thungetna lah hong sang peuhmah lo. Ka tate thumang lo. Zanin a pa tawh kilai ci lai. I Pasian pen tua dan a sang ngaihsut khawm gawp zong, gawp zong hi mia. Ka cih ciangin a kihta lo in kihta bawl ni amah pen gilo pian a kicih dan a zong pha lim pha pa lau ding cih dan lam hi lo in ah. I kiu ciangin ah itna zahtakna lungsim takpi tawh maingap tak tawh maingam takin ama kiang i zon ngam pen tuni-in ah Pasian maipha i muh nang le i zon Pasian i muh nading hi cih zong a thakin ah tha hong pia nuam ing. Amen. David in ah Pasian maipha zongin ah ni khatin sagih hun le vai a piak teh kumpi khat cih pen eite maimai, Aeon maimai, Whirlpool maimaite i buainate tawh teh theih ding hi lo. Eite pastor ciangciangte tawh a buainate teh theih ding lo hi. Kumpi khat in ah, ni khat ah sagih vei Pasian maipha zong zo cih pen nak buai mahmah ding i cih kawmkal ah, aman tua zah vei zong zo mawk hi. Tua ahih manin ah i hun i vaite en piak sawm peuh leng, en zong i piak zawh loh nak pen om peuhmah lo hi. Sagih veivei na hi zo kei zong nipi ni peuhmah khat vei nong pai sunsun lungsim kitamzan, lunggulhna takpi tawh biakinn hong zuan den peuh lecin. Tua bangin i zuat loh tek manin ah i pawlpi sungah kikhenna, kimneu muhna, kigensiatna a khangkhang hi zong mite biakna khempeuh ah. Tua ahih manin ah ute naute tuni-in ah i Pasian pen i zonna ah na lungsim khempeuh tawh na zong hiam? Tuni-in ah kisittel ding hiam? Late na Pasian en un la maitai un, tua ahih leh na mai uh zum ngei lo ding ci hi. Amen. Tuni-in Pasian en un maitai un. I haksat ciangin ah maitai ding haksa mahmah hi. I haksat ciangin ah Pasian tawh lungdam ko ding haksa mahmah hi. Lungdam kohna i cih taktak pen i thupha sim laitak, pawlpi member hong lut zuahzuah laitak, nau a i ak zuahzuah laitak, pawlpi member i tam laitakin lungdam kohna lel pen maina hi. Haksat pen hun, khuamial pen a om laitak nong in ah Topa lungdam ung i cih kite zawhna pen lungdam kohna man taktak i cih tua hi zaw ahi ve. Ahi zong thupha na sate lungdam ko ken a ci khang. Tua sangin ah i haksat mahmah laitakin na ko zawh nak leh na gualzawh na lungnopte ko zo lo ding cihna hi. Tua pen hong nak ol mahmah ding hi cih pen. I haksat pen hun nangawn ah Pasian tungah lungdam ko in ah ama maipha zong ding hi. Amen. Tua hi peuh leh ute naute tuni-in ah i tuntunna ei pen gual lel lo ding hiam cih tuni-in ah thakin ah thang pe nuam ing. Pasian maitai, Topa hoih si ciang. Na nuntakna ah khat veivei i kithat nuam ing na cih hun zong om ding hi. Ka pasal in ah ka nu ka pate sum hong khaksak nuam kei, amah bek nasem kei la, taneu teng tawh nau nei ding cihna nang pen na lungneu hun zong om ding hi. Lungneu ken. Tuni-in ah Pasian hih thei hi. Pasian khau ken. Na naupang nen kawm mah in ah naupangte hi a ciak ziahziah hi. Naupang uh a pawlkhat zong koi pawlpi koi pawlpi om thei hi. Na aw kei un. Hih ni ni a teng mah i lamet hi a, hih teng mah hangin ah i pawlpi pen a gualzo Pasian hong suahpih nading i lamet tu le tate hi. Amen. Amen. Pawlkhat ten ta nih le thum nei ing, Pasian maipha zong zo kei ning, ka tate hong bawl deuh le a ci om hi uh teh. Ahi zongin ah naunenpi mah, mi nong huatpi mah, ta a naunente pen a tangzangte in a tamzaw thungetna bang nawn gam lum uh teh cia a hophial tam na om ahi. Hong kihophial zo. A hotel a hon nawn kei ni, hong kihophial zo. Na lungkia vet kei un, na paite ta un. Hana in ah Pasian maipha zong in ah Topa ta nong piak kei leh mi nong simmawh hi ta kei pen ta ci lo kici. Khitui luang kah. Siampipa nangawn Eli in ah, nang pen a paikhial zukhamnu ci zah kong Pasian nasempa hong kilo. A buan hi veng aw, a kisam khat om hi. Maitai in ah, buan in ah a om teh, Hana pen Pasian in a lunggulh mahmah, ta nei zo vet lo, ta pia, tanu zong hi sawnsawn in ah, tapa hi ngiat. Tua a kipan in ah Samuel min hong kawm in ah Pasian a ding ap in ah gualzawhna ngah in ah thupha ngah nuam hi ta. Ute naute, i nuntakna tuni in ah Pasian maipha i zon laitakin ah zehna ding hi. Khuamial i tuak ding hi, linglak i tuak ding hi. Tuate mualkuam, guangkuam i tuak hun om ding hi. Ahi zong Pasian maipha i zon teh amah i muh dong, amah i letkhak dong, a len khatsate lah khah kei ni, len suak ni, pom suak ni, tuni in amah mah cite ta ni. Leitung na khempeuh hong kikhel diamdiam ding a. Tu laitakin ah Pasian sangin ah ci le sa vai bang lo vai khat tengin ah i minam hong khim mahmah hi. Tua pen i pilvang ding hi. Cih tuni in ah tha hong pia nuam ing. Pasian mah nambat khatna koih ding hiam cih pen tuni in ah ken Tulsa hong pu le naute kong vaikhak nop hi. Job a lian 15 a neu 34na. Job a lian 15 a neu 34na. Pasian ngaihsun lote mi cimang suak ci ngiat. Pasian na ngaihsut kei, Pasian na zon kei, na pen cimang ding, mangthang ding hi. Hi ding lai. Minam a kem Pasian hi, ama maipha zong ni. Innkuan a kem Pasian hi, ama maipha zong ni. Ka Pasian maipha ka zon lai siah, ka innkuan bang ka sung uah i pau i ham pen hong mangthang lo ding hi. I pau i ham i lai hong mangthang kei peuh leh kei suan le khakte pen mi mangthang suak ngiat lo ding hi. A tuamtuam sangin ah ken Pasian maipha zong ning. Minam a bawl Pasian hi a ci ngiat a, a ci ngiat hi. Ka gen nopna ah minam thupi kei, innkuan thupi kei, mite nasep thupi kei a ci hi lo ing a, tuate thupi mah hi. Ahi zong tua sang a thupi zaw ama maipha i zon zawk ding pen a nungta i biak Pasian. Singngat nette tawh nang nette kei tang ding a si Jesu maipha zong ding hi. Kha Siangtho mun a i mah Kha Siangtho mun pen amah kimakaihsak ding hi. Amah kitonpihsak ding hi. Ama maipha zong ding. Pasian le ama hahna zong un la, tawmna ama ompihna zong den un. Ci. Na tuntunna ama ompihna lunggulh ngeungau in na zon den nak leh nang pen gual lel lo ding hi teh. A gual lel bangmah ding hi teh, ahi zong gual lel suak lo ding hi teh. hong zawhpih ding hi, gal khat lamah gualzawhna mualsawm hong phuhpih ding hi ci. Pasian maipha zong ciah ni ci tuni a thakin ah, tua teng tawh Pasian thu a kikum hi. Mimal kim a dingin Topa in a thakin ah hong hopihna, amah aw i zakzakna, a thakin thak i lak kikna, amah maipha i zon kikna Topa in hong suaksak ta hen. Amen. Aw Jesu, nang ompih ciang nuam zungzung ei. Hun khempeuh nuam lungnuam mah.